Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисене Чапай хӑнана килет, пухӑннисене чейпе сӑйлать. Дивизи пуҫӗпе паллашнисӗр пуҫне кунта Раҫҫейӗн иртнӗ ӗмӗрӗсенчи кун-ҫулне пӗлме пулать. Килен-каян кӑҫал та ун чухнехи халӑх мӗнле пурӑннине, мӗн тӑхӑнса ҫӳренине, мӗнле сӑвӑ-юрӑ шӑрантарнине курса тӗлӗнчӗ. Халӑх хушшинче улпутсемпе кнеҫсем пек тӑхӑннӑ ҫынсене курсан хӑвна ирӗксӗрех 15-мӗш, 17-мӗш ӗмӗрсене лекнӗн туятӑн. Ҫак илеме Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем ӑсталанӑ. Акӑ Ксения Кириллова ҫинче виҫҫӗмӗш Иван патша амӑшӗн тумӗ. Ӑна Анастасия Козлова тата Диана Андреева студентсем хатӗрленӗ. Пике ҫак кӗпене тӑхӑнсан хӑйне тата мӑнаҫлӑрах та ӑслӑрах туйма пуҫланине палӑртать. Инҫех те мар тухатмӑш карчӑк курӑнчӗ. Вӑл гироскутерпа ярӑнса ҫӳрет. Чӑваш патшалӑх университетӗнче машинӑсем тӑвакан факультетра вӗренекенсем паллӑ юмахри сӑнара вӗҫтермеҫҫӗ, ярӑнтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шӑпӑр те карчамасӑм паянхи пурнӑҫ таппинчен юлмасть. Икӗ уйӑх ытла хатӗрленӗ тухатмӑш тумӗпе студентсем Ставрополь хулинче иртнӗ «Студвесна» фестивале те хутшӑннӑ иккен. Вырӑс сунарҫисем клуба ҫӳрекенсем вӑрҫӑ хирӗнчи самантсемпе паллаштарчӗҫ. Качака иртсе кайнӑ кӳленчӗкрен шыв ӗҫсен Аленушка шӑллӗ Иванушка путек мар, пысӑк хӑратмӑш пулса тӑнӑ. Курмалли те тӗлӗнмелли тата та пулчӗ. Чи интересли вара, эпир кӗнекере вуланӑ чухне сӑнарланӑ пекех Чапай лаша ҫине утланса халӑх патне ҫитни. Ачаранах юланутпа ҫӳреме хӑнӑхнӑ Юрий Ильин янавартан пӗрре те хӑрамасть. Лашапа ҫӳреме эпӗ хытӑ чуптарма та пӗлетӗп и майӗпен ҫӳреттерме те пӗлетӗп. Лашана тӑварса тӑратасси, кӳлесси те уншӑн ют мар. Паян Шупашкар, ватӑ Шупашкар ҫамрӑкланчӗ. Хӑйӗн ҫӗрҫулхи историне мансах ҫамрӑк каччӑ, ҫамрӑк хӗр пек паян савӑнать уявра. Уяв каласа хӑвармалла питӗ савӑнӑҫлӑ уяв. Кунта паян кашни хӑйӗн валли тупма пултарать. Пӗчӗккисем те мороженӑйран пуҫласа чей, варенье, пылак япаласенчен пуҫласа ман пек ҫулти ҫынсем те. Уяв сӑнарӗпе сӑн ӳкерттерчӗҫ, юмах тӗнчине путнӑ вӑхӑтра пӗҫернӗ панулми варенипе сӑйланчӗҫ, курӑк чейӗ ӗҫрӗҫ. Халӑх килелле савӑк кӑмӑлпа саланчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.